Yaunchuk muntpengkenchau takaja aku ainau. Makichik aishmang pachitkau nui Tata Yus chichame umijin, nu daaji Noé. Tata Yus Noé chichajak tiu: Aishmang pengkenchau aina nu ame ujakta. Nuia yumi kuashat ajunattajai. Jinaati tusan. Kanu muun najanata tiu. Noé nangkamau kanuji takak. Dutika chichak Noé tiu: Nujangkek amaujitawai tau. Yumi senchi yutungtatui tusa etseju. Noé tutai tikich ainau yushikinau. Dutikakushakam pengkenchau takatnak inaichau. Tujamtai yumi yutut jeau, Tata Yus chichajak Noé tiu: Ashi ijumata ame pataim tiu. Kuntinchaka jimang apa apatkam makechkia kuntinuk engkeata kanugmin tiu. Noé umiku Tata Yus chichakmaun dutiksang. Dutika nujang dujajutai chimpimau. Nunikmatai Tata Yus epeniu Noén. Nunikmatai yumi yutuju nangkamna. Noé epemimtai tikich aints ainau, Noé waiti ujarita, Noé waiti ujarita wajainau. Tutai Noé chichak aiku: Yamaik waiti ujamaitsui, Tata Yus waiti epenni, tiu. Nujangkek amua amua wajau, aints pengkenchau ainau jiinuinau. Nunikmatai Noé shiing chimpiju uchijijai Noéjai. Nunik jakachu. Numamtin yamaish ayawai aints pengkenchau takau ainaush. Tata Yusak nekas pengkejai. Ii tunau jiinash esakaumainui. Ningka nakitawai jinta pengkenchaun. Nutikau asa ii pengkenchau takatsmaunash waitas ukangtumainui. Juka waittak jeatnai. Yaunchuk amau amaujai muuntan ijinawa nunash nangkaisau atinai. Tata Yusak wakekangtawai. Nuniau asa uchijin awemawai nungka, daaji Jesucriston. Ni akikmakui ii tunaujin ukangtawai. Jesucristoi sujumankauk yaunchuk Noé uwemjawa nuniktinai. Tuja Jesucristoi sujumankachuk yaunchuk jinaawa nunik jinaatnai. Jesucristoi sujumankauk jaaku shiing wetinai Tata Yus pujamunum. Tujamtai Jesucristoi sujumankachu ainau, chichamenash umingkachu ainau, jaakush waittanak ayamjashtinai. Tuke ji nimpainum engkemtinai. Sujumankata Jesucristoi ni ayamjutpaktinai. Ni uwemtijamattawai.